Shalom. Adorang so tamulai sermota di bagasan bornginon. Tapasada rohata martangiang nahoho mahita. Amin. Mari de mahita sian buku ede nomor 570 ayat sada sahat. Mari hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Luluhon maau ale debata, jala, parbadahon badaku dopak bangso, nasodaulat roha, saipalua maau sian bawa, si ulahon si paoto-oto, dohot hajek kelon. Aihodo debata haroroan ni hagogo oku. Tongos mahatiuranmu, dohot hati gorammu. Akan namanogu au, pataru au tu dolok ni habadiaunmu, dohot tu ingananmu. Haleluya. Martangi yang mahita, ale amanami na di Banua Gijang, para sirohana sumurung di sude jolma, dang diolani ho anakmu nasasadai, dilehon hodo ibana, humokop hami, mamorsan dosa nami, sahat tuhau napinar silangi, sai patogu marohanami, asa unang ganggu rohanami, marhal porseai, hasesaan ni dosa nami, asa unang medele hami, alani dosa nami, alai asa prostitutu rohanami, diasini roham nagodangi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amin. Turpuk
epistel di bagasan sermot tabornginon, ima natar surat sian Heber 5 ayat 5 sahat rodi 10. Marsoring-soring mahita majaha. Heber 5 ayat 5 sahat rodi 10. Lau songoni do nang Kristus dang ibana mangaiton sahala situa ni malim tu dirina debatado nama dok tu ibana anak kudoho sadario doho hutubuhon. Tagam jolma ibana dipele hodo aka pinangidona dohot ele helekna mardongan angguk bolon dohot ilu-ilu tunatuk paluahon ibana sian hamatean jadi ditangi hodo ibana gabe malua sian hatahutoni. Jaladung ripas gabe sihorhon haluaon saleleng-leleng nado ibana disude nama ngoloi ibana. Ido sahatna martua mana tu mangihun hatani di bata jala nau peopsa. Amin. Asini rohani tu hatta Yesus Kristus. Dohot holongi rohani di bata ama. Imana mandongani hamu saluhutna. Amin. Dihita saluhutna huriani tu hatta. Hatani tu hatta nagabe jamita di partangyangatta. Imana nienet sian Jeremia biddu 30 sada. Dimulai mai sian ayat 30 sada sahat ro di ayat 34. Jeremia bindu 30 sada ayat 30 sada rodi ayat 34 marsikat soring mahita majahasa hujahama parjolo dungi diuruti akadongan ma idama narodo akarisogot ninna Jahoba pukaukuma pada nai baru tupinopar ni si Israel do tupinopar ni si Juda.
ayoddo padan si bahenoku tupinopar ni si Israel, dung salpu akarion, ninna Jahoba, lehonokku ma patikku tu bagasan ate-ate nasida, jala surat tonokku dui tu bagasan roha nasida, asa au gabe debata nasida, jala nasida gabe bangsokku. Ima yanggo sahatna. Jadi moliate ma dituhatta amang inang alanong masuk kita di minggu-minggu prapaskah laho paingoton dirita ma di pakokopon ni tuhatta Yesus Kristus. Di padan Narobi adongdo memang di patorang di padan Narobi padan na binahini debatata tu bangsa Israel secara khusus juga tuaka pribadi-pribadi ima songon tu si Adam dohot si Abraham dot udutna. Jadi perjanjian juga ada yang secara umum dan juga secara khusus, dan semuanya itu adalah dalam rangka laho pabuahon haluaon dohot lasni roha di tonga-tonga bangsa Israel, termasuk matusude aka bangsa na adong di tanoon. Molo tayhuton hatorangan di padan Narobi sahat ro di padan Nebaru adong ma piga-piga na patut paruhahonotta secara garis besar perjanjian Allah kepada orang Israel maupun secara personal. Na parjolo ima padan tusi Adam, perjanjian kepada Adam, perjanjian kepada Nuh, dan juga perjanjian kepada Abraham. Baru yang berikutnya perjanjian kepada bangsa Israel, termasuk ma kepada Daud, dan juga na parpudi ima padan na baru na pinatupan itu hatta Yesus Kristus durusdo mudarna marhite hapakokoponna di dolok Golgata, ima na mamboan hasesaan ni dosa jala na mabahen dirita gabe baru dan menjadi milik Allah untuk selama-lamanya. Dihamu amanami inanami hurian itu hatta di patuduhon debatama tuhita di turpuk tahun ima padan nai baru na mamboan hai baruon di tonga-tonga bangsa Israel, padan na binaine debata di tonga-tonga bangsa Israel ima marhite patik dua loh batu, tetapi hukum Tuhan ini tidak dilaksanakan bangsa Israel. Gariada tahe gabe orang-orang Israel menjadi penyembah berhala, itulah kepada anak lembu emas, tidak taat dan juga tidak patuh dan melanggar perjanjian kepada Allah. Dan orang Israel menjadi berdosa dengan cara yang demikian. Alanima gabe murukma debata karena orang Israel tidak tunduk kepada perjanjian yang sudah Tuhan tetapkan. Alanima dihamu amanami inanami hurian itu hatta disakapi debatama asa patiki dada holan bersifat fisik. Artinya tidak hanya tertulis dan diajarkan secara fisik saja. Alai patiki ikon mianma di bagasan rohani bangsa Israel. Asa udukma bangsoi daggabe istilahnya tidak hanya secara fisik diajarkan dan juga ketaatan secara fisik, tetapi juga ketaatan yang dimulai dari dalam hati. Artinya orang-orang Israel mempunyai ketulusan di dalam dirinya lahumanubba debata di bagasan lasni roha dohot hauduko ni roha. Asa adongma penyembahan dan kepatuhan yang sepatutnya dan yang layak dari hatinya. Jadi pada nebaru na tersurat di turpuktei patorakon matuhita nuengon sebagai cara Allah ima pambahenan ini dibata nama bahen asa Myanmar dohot asa tinggal hukum-hukum Tuhan itu, dan dengan demikian dimulailah pertama sekali pengampunan dosa. Marhite hasesani dosa disima dibuka debatama tuhita jalan pembaharuan melalui
pembaharuan batin. Hurian itu hatta nunga di patu pada batama tu hita pada nai baru. Pada nai baru ima songona tersurat di Bibel tei marhite tu hatta Yesus Kristus. Pada nai baru ima pada na pinatupan itu hatta di dolok Golgata atau melalui karyanya di kayu salib. Dengan darahnya yang tercurah di bukit Golgota, maka dibukalah pintu pengampunan dosa. Marhite hasesani dosa ima dalani debata asa di suratton debatama patikna di bagasan dirita. Marhite hasesani dosa, dosalah yang menjadi penghambat pertama daripada jatuhnya manusia dan ketidaktaatan pada Tuhan, dan dosa inilah yang pertama kali harus diselesaikan. Asa marhite hasesani dosa di toppa debatama roha nai baru, pikiran nai baru, dan disitulah caranya Allah melalui Roh Kudus tinggal di dalam hati kita. Pertanyaannya adalah, apakah bisa aibuido ias rohatta siat dosa ima mukira sukut-sukun di bagasan dirita? Boido ias ni rohatta siat dosa? Jawabnya bisa. Dengan cara bagaimana? Ima marhite mudar ni Kristus na marhayason rohatta jala tinggal ma tondi parbadia Roh Kudus di dalam diri kita, dan dosa-dosa itu pun akhirnya lepas dan tanggal daripada hati kita. Dan pertanyaannya adalah, apakah bisa aibuido ibaru roha dohot pikiratta akapar dosai? Jawabnya adalah bisa. Bisakah sesuatu yang baru terjadi dalam diri manusia? Jawabnya bisa. Gabe baru bisa. Pikiran jadi baru bisa. Roha gabe baru bisa. Ima marhite huaso ni tondini debata pai baruhon roha dohot pikiratta melalui pengorbanan atau darah Kristus. Marhite hai baruon gabe mian ma tondini debata di bagasan dirita. Tondini debata nama noppa langit dohot tanoon, tondi ido nama istilahnya yang mengajarkan dan mendorong kita untuk mematuhi dan juga untuk dengar-dengaran akan firman Tuhan. Roh Kudus inilah yang mengajarkan dan mendorong hati kita supaya kita tunduk kepada Allah. Secara perdagingon kita tidak bisa tunduk kepada Allah. Anggo marhite hadangi gotta dan mampu behita uduk tua dopan di debata. Tidak akan bisa. Karena apa? Karena dosa kedagingan kita. Jadi Roh Kudus inilah marhite huaso ni toddi parbedia, maka Allah menuliskan firman Tuhan di dalam hati dan di dalam pikiran kita. Firman Tuhan itulah yang membuat hati kita menjadi tertarik pada nai baru di sima sasitongna peran daripada Roh Kudus, penjelasan daripada Nabi Yeremia akhirnya digenapi di dalam Kristus melalui pekerjaan Roh Kudus. Dengan demikian, Roh Kuduslah yang akan tinggal di dalam hidup kita, dan inilah yang membuat kita semakin rindu untuk melakukan persekutuan dengan Allah. Roh Tuhan inilah yang mendorong kita untuk semakin mencintai firman Allah. Sebagai salah satu tanda orang Kristen yang hidup benar atau hidup kerohaniannya adalah Roh Tuhan mendorong dirinya untuk mengasihi firman Tuhan. Roh Tuhan mendorong dirinya untuk tunduk pada firman Allah dengan tidak terpaksa, tetapi dengan kerelaan hati. Ima pada baru lapatanna sebagai awal, sada awal permulaan baru, dengan membuang segala dosa-dosa yang tidak berkenan di hadapan Allah, dan hati pun menjadi baru. Itu bukan karena diri kita. Dada alane dirita, alai jaho basa diri do, marhite toddina, napatupahon roha dohot pikiran nai baru. Dan orang yang sudah diperbaharui tersebut tidak lagi suka pada dosa dan hatinya merindukan Allah. Odo sasitongna gambaran ni halak naung majalo hai baruon sian tuhatta Yesus. Gabe hirip do rohana pajupang dohot debata, gabe torus do rohana mangalului debata,
marhite hatani tuhata, dan hatinya menjadi senang untuk memuji Allah. Hatinya senang untuk bersyukur dan berterima kasih kepada Allah. Jala odo sasitongna padan nai baru. Ima marhite toddi nai baru na dibagasa dame dohot lasni roha. Hati yang selalu bersyukur, mengucapkan terima kasih kepada Allah karena adanya satu kepastian. Jadi molotung pe marujung ngolutta di tanoon, dia sudah yakin bahwa ada satu tempat yang pasti, dan itulah pembaharuan yang mana Roh Tuhan memastikan hidupnya untuk berada pada jalan yang benar dan memasuki hidup yang kekal. Odo sasitongna jaminan nasien debata, sada kepastian naholan di bagasan Yesus Kristus, kepastian itu menjadi nyata. Itulah perjanjian baru. Supaya dengan demikian seluruh gereja memahami, supaya dengan demikian bahwa semua orang Kristen didorong asa gabe ibaru madiri dirita dan menjadi orang-orang yang mempunyai harapan. Atong gabe ibaru madirita di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Amin martang yang mahita. Tuhan debata amanami Jehovah di bagasan Yesus Kristus. Mau lihat tema di ho Tuhan di asi dohot holongi roham di hami. Marhite hatam naung marsaringar di partangangan nami di sot Tuhan. Pargugui mahami ali Tuhan. Asa marhite todimi lam ringkas hami Tuhan marparsaura dohot ho. Jala lopokon ma Tuhan hatami di bagasan rohan nami be. Asa lam ringkas hami Tuhan majaha hatam Tuhan di tonga-tonga ngulu nami nang di tonga-tonga keluarga nami. Pai baru maroha dot pikiran nami Tuhan marhiteh de todimi jalamian maho Tuhan ale todi perbedia di bagasan roha nami be jala pasu-pasu mangulu nami Tuhan lumobi di pardalan ngulu nami sebagai halak Kristen di tonga-tonga portibiot Tuhan pasu-pasu mahami sude Tuhan di bagasan Yesus Kristus martangyak kami tuho. Amin. Mare demahita sian buku ede nomor 774 ayat sada dohot opat. Oi,
Pasada marohata martang yang mahita. Debata Jahuba namar habangsa di Banua Gijang. Gok puji-puji ma Tuhan di soboh rohanami tuho di borngin na holomon. Di naupakilalaho kami di akhir do kolong ni roham. Saat mulai manugut saat di bornginon. Basa doho ali Tuhan. Jala para si rohana gudang doho. Nunga di patuduho kobe holong mi Tuhami. Dileho kodo di hami hahi pason saat ro di tikyon. Jala marhite-hite ido ali Tuhan. Di borngin na holomon. Di sada ni rohani huriam tarlumobi maisian wiksada do tolu ali Tuhan. Nunga tung mas seleleng ali Tuhan hami dang marsaur. Huboto hami do ali Tuhan amanang na alaniahay. Ima napinamasam virus corona ali Tuhan. Jala husa dari hami do ali Tuhan. Di pergumulan ni ngalunami. Tung mas segodang dututu. Hulau kami na sosial lomoni roham. Alani ali Tuhan gabe di baik koma songo sada licing-licing tu kami gano. Asamar hite-hite virus corona nabi naimon. Lamu hutadahami madiri nami. Lamu huboto hami ma. Songo dido hami songo jolma na mangolu tarlumobi na porsea diho ali Tuhan. Huboto hami Tuhan. Yari-yari na mangihut. Dan adong Tuhan na sutar patupaho. Di baik ko virus corona. Adong do anon no mulis ya ni benommu nalahu jalon nami ali Tuhan. Jala pos dorohanami si ali Tuhan. Marhite-hite di namar punghami di bornginon di bagas joromon. Asima roham Tuhan. Marpamuati mahodi akka pangalaho ni hami akka jolma tarlumobi hami akka naporsia tuho. Sayunang mauhu kami Tuhan. Leho matu hami hat Tuhan akka nauli. Tarlumobi may Tuhan takas songon na binerengmu. Di akka bagas nami BP ali Tuhan di akka nakon nami. Dang boy marsaur di persikolan ala ni namasaon. Alay di leho kodo ali Tuhan. Tu akka penguasa ni negara namion. Marhite-hite pemimpin presiden nung ngabe di bahan Tuhan songon sada suntikan vaksin. Pasu-pasu ma Tuhan vaksini. Asa tungang giat dipaksen na pinatupan ni pamaretay. Boy matok kami dang mabir behami mangalak ka tuduluk manak tuturuan. Manang marsi jalangan do akka hami akka dongan. Boy mahami tong songon na ujui ali Tuhan. Ditikyo pali Tuhan, tong do hami mangido tuho. Takas nak kitutuh nunga hubegi hami. Ima songo tangiang manang jamita na pinasa ni naposom. Molo tungdang boy pe hami Tuhan mangatusi songon na dibagas rohami. Ala jol managali do hami ali Tuhan. Ala iti roy mahami marhite-hite ha porsyon nami. Asa tunggang giat ditik-tik na mabege. Akka hatam boy malam tangi hami. Jala bui ulah non nami diakka na bui si palas rohani hami akka jolma ali Tuhan. Tuhan di pamasaho akka pergumitun ningolu. Ditikyo peli Tuhan. Tong do dilehokko di hami silas ni roha. Imana nek si pangidun nami tuho. Martinangi maha ho ali Tuhan. Ima songon amanami. Apan jahitan na tinggal di Katamso. Sadario tutu marumur ma amanami 70 tahun. Basami ali Tuhan dilehoko dinasida umur nagajangi. Jala takas songon nabi nereng musian harajaumi. Disodo noeng nasida ali Tuhan hipas do nasida. Atong ali Tuhan dinabangido hami tu akka ari-ari nabangihut. Sailam lehom ma Tuhan umur nagajang dinasida. Asa tunganggia marhite-hite umur nagajangi. Boilam tabba silas nirohana tarlumobi maitutu mamereng diaka pinoparna ali Tuhan. Suak songoni petong ali Tuhan diaka pinoparna pe ali Tuhan. Pasu-pasu ma ali Tuhan. Asa gabi pasu-pasu na uli di hatuaun ni nasida ditikin na nilehom mudo pe tu nasida. Di silas niroha dilehok kodotong parukilon. Di minggu-minggu na salpu
nunga dialapho sa tonga-tonga ni hamiak karwasmu ima anak nami, anak ni inang boru matondang Charlie Siregar. Dihaposon na Tuhan memang daktar dokso lungun roha terlumobi mei dinatorasna. Alayalah huboto hami Tuhan. Nasa julma diala nasa hosa hodo nak punasa Tuhan. Atong ali Tuhan persiedo kami. Adorak sio di jauho ibana Tuhan. Takas do di boto diala di berekko. Dinamangido. Ulaun nabadia. Diala didik namang ulahon ipi ali Tuhan. Bodo dia alusi. Atongat tuk persiasi itu tudo anak nami ih. Dinamarulaun nabadia ibana. Nunga berapak do ho ibana di lambungmu ali Tuhan. Suak songonima ali Tuhan di inanami boru matodang daktar kata kami Tuhan songo dia di bulan-bulan nasalpu dengan dope pamatangna ali Tuhan alai di dikyono Tuhan nunga di lehokko sada coba tu nasida ima si malolong ni nasida dang boy mardina Tuhan alai postura nami Tuhan unang loas bobos inanami unang gabi menghujat ibana tuho alani haga leon ni dagingna leho matu iman ali Tuhan mulut tukpe ditikyo dang boy marnida inanami i alai adong doriho sada basa-basa ima marhite-hite akka indra keenam unang luas gabe paru kilo ni di yanakon ni nasida ali Tuhan jala direncanami pi ali Tuhan di tanggal 20 sada bulanon ali Tuhan dinaneng rohami tutusian huriam tarlumbobi mensian ruas ni wiktolu iman neng mangapuli tu bagas ni nasida molo tung dipasa akan amar holong ni roha pe tu nasida kahata apul-apul saya bae matong ali Tuhan hata apul-apul nagabe patoguhon ha porsian na disida jaladang gabe lilu di akkalak-kalakkan ni nasida ali Tuhan suak songoni menang inanami nyonya husatoit borus itorus natongon ditikion di bagasan hagalion di daging Tuhan dang namar nabubus keluargai jala hami pe ditikion dinapungu hami di bagas joromon marlopit tangan horasi ma Tuhan inanami i asa tunggang giat diaka ari-ari namangihut boy matong inanami marlas ni roha boy marpungu manang na tu dia pinasida mangalakka toktong di bagasan hasadaon dohot las ni roha dok hesirian ali Tuhan suak songon inang inanami naposom inang situa boru hutahayan di hari-hari nak salpu di lehok kodotong hagelun daging ima sampai na opnam na sida-sida di rumah sakit Santi Yusuf alai ditikyo tutuh nung ngabe mulak jala di bagasan pemulihan molo tung nama mangan obat dope nasida inanami oleh Tuhan pasu-pasu maka obati asa gabe makorhon silas roha di nasida nang tu akari namangi upe Tuhan dung dimulai persermon wikon oleh Tuhan tu akari namangi setiap minggu Tuhan horasi ma Tuhan persermononon unang leon galini daging tu akaruas Tuhan tiroi pikiran nasida jalan marhite-hite kabarita akka nasian WA napabotohon tuak karuas tuktuhi rona sida tu ali Tuhan asa tung rona sida tu bagas joromon laho mabege hatam asa kabe hatami gabe mualna natio di ngulu nami nang di ngulu ni akka na bang yuton sermoni pe ali Tuhan Tuhan ditikom masegudang do nanek sipangidon nami ala takasong na binotom jol managali do hami tung masegudang do nenek si Panginoon alay takas do di botohore atong ali Tuhan diak kana suboy kupajojor kami na adong di roha nami pasaw may atong ali Tuhan pardosa na gudang do kami ali Tuhan di dosa na huway kami Tuhan didiking ulo nami yon unang may niyan gabi pangabati di asidot holong di roham salpuhom may Tuhan asa tukdaluk kami majalo asi-asi aku nong pinasamu atong ali Tuhan disudi panggiduan nami upasatami matuho holam mga sahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus si hokop jala si paluhami mau leate mariho amen Marede mahita sian buku ede nomor 610 ayat sada sahat rodio 4
huhut papungu peliata. Tapasahat ma peliata tua dopani debata martangi yang mahita. Ale debata manami na di Banua Gijang. Odo harorwani saluhut si lehon-lehon nadinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian nani lehon mi tu hami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa hupar hasyak kami pilihanon. Pati buluhon harajaon mudi tonga-tongani huriam dohot di portibion. Buhai ma rohanami mar hite-hite todim. Asalam hutan dahami godang ni si lehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mau liate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rap mahita mangidohon di tangiang ale amanami. Ale amanami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomon roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panisa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami, unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami siap pangago, ay hudona puna harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon saliling dililing na. Amin. Saya didongani asini rohani tu hatta Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani debata ama. Dohot parsauran itu di perbedia mahamu saluhutna. Amin. Oras madihita salut.